cairniú, céir bhíor siúla gan anseo. Bhí muid ag rinca ag denna péintáige agus ag immert cluichí. Agan ar hatan an chlór lá? Bhí Céir é an rud is fearr faoin chlór, céir a bhí go maith faoi. na ana bhí. An bhfuil anbha agat sáile? Tá. Céirín anbhíte agat sáile. Madra agus fácha. Is fearr faoin Oireachtas mar sin níte. Na anáid clifí. Céir a bhí ar siúla gan anseo ag Cóisir Cúla4 aniu? Bhí go leor spraoin agus bhí an clásan agus stamps. Bhfuil éon patí agah sáile? Tá madra gan Denny. Ní fecht amsach chun ggéir. Tá cuiire gan sa bhara. Céir é an rud is fearr faoin Oireachtas? Cóisir Cúla4.